Annabi diyo gay i hantum kitab diyo ra ka Yerkoy go ta samba Almasihu a ma kallasi junubunte diyo, ka dam wafakoy ngi nda Yerkoy game. Isa huna di go cerbu ka nga jati nga ci kallasikoy di ka Yerkoy har ngo ta samba addunya di ra. Annabi Esayi hantum ka har, hondiyo fo go ta ka alhamidu, a ta hay ije har. Wodi dam, Yerkoy hiney di ra Maryama ka alhamidu ka gar anabey har kul, a hay Isa. Misa di ka na a hantum di kitab diyo ra, nga hayndi di alhikma di go cerbu ka ije kayna wo ci Almasihu, wodi ka Yerkoy go kati ndangu ije. Boro diyo guna Isa ga Yerkoy noney nda Yerkoy hiney di. A bawndi wircikom yo, a hinja junubu yo, a tammahandi wodiyo ka naney se goro nongu Yerkoy do abada. Isa nongu hunda di ka jow adamayje diyo kul se ngi jukundi di. Wodi banda a ye ka tun bukow diyo game. Haya ka se gun si may a ga hiney. Isa Almasihu har, yemay hiney ka no ay hunda di, yemay hiney mo ka din ga. Haya diyo kul ka annabi diyo hantum ka har Almasihu ga gunandi Isa wane huna di kuna. Da cimi Isa ci Yerkoy cini di. Yerkoy cerbu ngu bomo adamayje diyo se Isa huna di ra. Isa Almasihu jati har, bena di nda ganda di kul go ta bisa, amma a cini diyo go cindi abada. Sintidi ra Yerkoy taka Adama nda Hawa, i ma huna nyali ra ngu jere. Amma i na kayndi Yerkoy se haŋa, i ho Yerkoy. Wodi nga susumdigi Yerkoy ga. Yerkoy kitab di go har ka adamayje diyo kul dam junubu. Ka junubu bana di ci bun. Junubunte si hin ka man Yerkoy, a si hin ka hirow aljanna. Misa di ka Yerkoy no feji di ka bun Ibrahima ije di me, misa di na a no Isa hala a ma bun adamayje diyo me. Yerkoy dam wodi, hala wodiyo kul ka naney sandi Isa ma du to do Yerkoy do. Piyer ci Isa talib, a har, Isa nga ci wodi ka cini na annabi diyo gay ka har, ka wodiyo ka naney ga Yerkoy go ta yafa i junubu diyo. Sadi wodiyo ka go haŋga Isa go kallasi jahannam jukundi di ra, i go ta huna Yerkoy jere hala abada. Sadi ka Isa ye ka huna bukow diyo nda cere game, a har ngu talib diyo se: Wa koy waju alkabila kul ka Yerkoy go ta hinja ngi junubu diyo nda i tubi Yerkoy se ka ka ay do here. Isa har, ye ta samba war Yerkoy hunda henono di, a ma cindi wodiyo banda ka naney ay. Hala a ma bayndi gi cimi di, a ma no gi hiney i ma haŋga Yerkoy fondo di. Sadi ka woy junubunte di tubi, a haŋga Isa, Isa har a se, ni junubu diyo yafandi mana, ni kallasi bara ni naney ay. Isa har, da ni hisa ka ba Yerkoy, wodi go cerbu ka Yerkoy yafa ni junubu diyo. Isa Almasihu kati boro diyo i ma haŋga ngu. Sadi ka ije futu di ka kanjindi salib di ga Isa jere har Isa se a ma kallasi ngu, Isa har a se: Hano jati no koy ay banda aljanna. Wodiyo ka naney ka haŋga Isa go ŋare Yerkoy nda miso. Ay Baba Yerkoy no henan, ye dam mana albarka ka no ba ay. Ay nimsi ka ay ho ni yamar diyo, ay dam junubu. Ye dam mana albarka ka ni samba Isa ma bun ay me salib di ga. Ye dam mana albarka ka a ye ka huna. Ye dam mana albarka ka a jukundi ay me, ay ka ci junubunte. Ye ba ka haŋga ni fondo di. Ye naney ka Isa ci ay kallasikoy, a ci ay san. Ye dam mana albarka ka ni hinja ay junubu diyo, ni fer fondo di hala ay ma hin ka ka ta goro ni do abada. Ye wirni ga ma nay hunda henono di a ma cindi ay banda ka cerboy ni fondo di. A ma nay hiney ay ma ba ni nda ay bina di kul ka dam ni bay di. Ila ni ma di ma sabundi nongu kul addunya wo ra. Amin. Isa har, wodiyo ka go haŋgay go mum ay jinde, ye bay gi i haŋgay. Wodiyo ka go haŋga Isa go mara, i ciya do i janta nga cini diyo ka go Alinjil kuna ka haŋga haya di ka a cawndi. Isa go kurgi a no gi hundi henono di gabi di nda nga hiney di ka go goro ngi bine diyo ra. I kambanguyo lakal di ra hayre ka Isa har, sadi ka a jiji ka koy bene dula di ga. A har, Yerkoy ney hiney kul bene nda ganda di ga. Wa bey ka ay go war banda sa kul hala adunya di ma tun.